kan tawk lomi CBMC member dihlak le Khrihfabupi lungput zongah hi tluk rosung a simi laksawng nan kan pekmi hi cu lawmnak mitthli a luang ko. Kai lawm tuk hringhran. Sihmanhsehlaw hihi kan chairman nih a chim cia bang khan tuah bal lomi a rak si tikah khat lei ah cun lungawṭawmmi zong kha minung tampi kan um kho men timi zong kha keimah zong ka ruah cia a rak si ve ko. Cuahcun hihi nan kan pekmi cungah hin a ṭhami timi biakhiahnak nan tuah caah khan kei zong lunglawm tein ka lunglawmhnak kha chim cawk lo ka ngei timi kha van chim ta ka duhmi a si. Cun lawmnak cu Christmas tuah ve ta lawmnak cu chim ding kha a tam tuk tikah kha a toi khawh chung tu in ka van zuam ve lai i a hmasa cem ah atu nai ah khan kan secretary nih zelo Christmas a kan zawhmi tete a van chimmi ah khan report pek kan philh hna le pakhat te ka fale, Indiana in ka fale family a dir cu an dir ko nain fiang deuh in van chim ta ka duhmi a um caah khan ka van dirter hna lai i a thar tein zapei benghnak kha na pek piak hna lai timi kha ka van nawl ta duh hna. A pakhatnak ah ka fapa Bawi Cin Thang, tlangval Bawi Cin Thang, mah kha tlangval si, chikkhatte kan dir piak ta. Kan i lawm. Khikhi tlangval a si, kop ngei rih lomi si le, cucaah cu kop ngei ding in khua na ka khan piak a hau timi ka van i nawl hna. Cun a pahnihnak ah ka fale ṭhiamṭhiam family an si, Jonathan nu le Jonathan te family an si, an dihlak in hmunkhat tein nan nu farual khan van dir dih u law, zapei benghnak in kan in dawn hna lai. Kan i lawm. Mah khi Indiana i keimah Christmas tuah ruang in a rak kan fuhmi an si, a rak kan zawhmi an si. Kan i lawm. Kha si cun kan van peh thluahmah ko lai. Le lawmnak tu in kan van peh thluahmah lai. Christmas tuahnak a sullam zong kha na chim lo an ka ti tikah khan tawi tein van chim cu ka duh ve hoi ah le a sau sual i cun nizan ninga ni ah khan kai chawhnak ah ka khuh tuk hoi la, kai hrawl sual le ka khuh pah lai mah kha rak ka ruat thiam te u ting ka van i nawl hna. Le CBMC hika hin Christmas kan tuah lai kan ti tikah hin, tluang te nanmah zong nan kan cohlan tikah khan ka lunglawmh hi ka chim kho bak ti lo. Cucaah cun lunglawmhnak biachim hi ka chim thiam lai lo caah ca zong a caan caan hi cu kai ṭial pah. Vawlei ah hin cun ca ṭial pah zong hi a pawi in ka chia lem bak lo. Cucaah cun ca ka van i ṭial pah lai mu. Cun a hmasa bik ah kan caah a chuakmi Khrih daihnak le remnak le lawmhnak cu CBMC nan dihlak cungah tlung ko seh timi kha ka van chim hmasa. Cun a pahnihnak ah khualtlungmi kan pastor te le cun Khrihfa upa si hna seh, a bikin Vaurawng le Siapa hiti cun ka hna zong kha kan ruah lo pi ni zan ti ning ah nan kan phak khawh tikah hin cu hlan i nan um nan kalnak nan temtuarnak vialte kha YouTube zong in kan van zoh dih hna. Nan phak khawh te hnga maw ti ka thinphang ziar nain atu hi nan van phak khawh dih tikah hin lunglawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Nan cung kan i lawm tuk hringhran. Cun Pu Stanley te chung zong hi nizan ah kan i tong le Khrihfabupi nih nan tuahmi si selaw cu ka ra kho hnga mi maw tiin a ti. Private i tuah na tim tikah hin rat lo awk a ṭha lo a ka ti nizan ah. Cu bia ka van theih hrimhrim ah cun a cung kai lawm tuk, an family cungah ka lawm tuk hringhran, an family Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Cun a palinak ah Indiana lei in Joshua te chung le ka fale hna zong nan kan zawh khawh caah hin Hi bantuk ka ruah phak lomi Joshua te cung zongah hin ka lunglawm ka chim kho bak lo, ka ai lawm tuk hringhran timi kha family nei in van chim ta ka duhmi a si. Cun van chim thluahmah ko ning law, hika hin Khrihfabu pi nih Christmas kan tuah lai kan ti tikah a min lawng kannih cu a zei a thiammi kan si lo. Biachim zongah leichum kha an kan si, zeihmanh a chim thiam zong, ngaih awk tlak in a chim khomi zong kan si na lo in, hika hin nan kan ṭanpi i nanmah nih dihlak in zeizong pi tlamtling taktak in nan tuahmi cungah le cun hika hin chungṭuan vialte zong si hna seh, biatak tein mino he vei he ṭan lak taktak in nan kan zuan hnawh i Christmas he tlamtling taktak in kan tuah kho timi ka hmuh tikah hin ka lunglawmnak ka chim cawk lo, kai lawm tuk hringhran timi kha van chim ṭhan ta ka duh. Cun kan mino vialte hna zong biakinn nan ṭam a phunphun in mino, a biakinn music group tiang zong siseh, zeizong pi hi chim lo awk ṭha lo ka van chim ko. Cucaah cun kai lawm tuk hringhran timi kha ka van chim ṭhan. Cun a bikin a hleice in ka lunglawm tuk ah hin ka zaang zong an faknak hna cu nili ni khat tluk ni khuachiat lakah sathat pawl an TV ka, an video an van chuah i an cawlcangh ning zoh ah khan zaangfak taktak an si ti ko ning law, ka celh bak, keimah hmanh hi khan ka van hngah hna i a hngah hmanh ka hngak kho hna lo. Zanlei 5 bak an phan, chun nitlak ah khin an va he chan bual te ni khua chiat a thli hrang a ve, ni khua a chiat tuk tikah khan van chim ko ning law, Peter pa le bang cu a lenglei zeitipi in ṭuanvo khi bantukin biatak te a la lai ti hi ka zum lomi amah tiang bak ai thawh ve tikah khan khua ka ruah ah hin khatlei ah, khatlei kam ah cu ka ning a zak, khatlei kam ah cu, aw, Bawipa an bohchan i Christmas zeitluk khan dah a sunlawi timi an van hmuh tikah khin hi tluk hin an i pek timi ka hmuh tikah hin Khrihfabu pi lawng zong si loin anmah sathattu hrimhrim zong an cungah hin kai lawm tuk hringhran timi kha van peh ta ka duh. Cun Khrihfabu dang lei in kan u le hika hin Ṭhasui nu le pa, Ṭhasui nu te innchungkhar, Ṭhasui pa te innchungkhar hna zong hi hika hin an bu hi mi tlawmte si ko hna hmanhsehlaw, aw, ṭa le vei cu hi bantuk Khrihfabu a lianpi chungah nang na um i Christmas lawmnak hi ti na tuah ahcun zeitindah rat lo cu kan um kho lai ti anmah nawlte an rat tikah hin an cung zong hin lawmnak chim cawk lo ka ngei timi kha van chim ta ka duhmi si. Cun a donghnak ah van chim ta ka duhmi cu kan lengkhawmnak zong siseh, hi kan program chungin tlangtlatu vialte le a bikin chungṭuan tlangtlatu vialte, leader vialte, cun hika hin lengkhawm tiang, pe tiang tlangtlatu vialte nan cungah tlam a tlin khawhnak ding ca khua nan khanmi le nan ṭuannak cungah hin Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh, nan cung kai lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duhmi si. Cu vial cu van si sehlaw a sau tuk lai caah khan Christmas tuah duhnak a chan cu tlawmpal cu van chim ta ka duhmi simi cu zeidah a si tiah cun tunai kan sakmi zongah khan a si. Vawlei lawmtu ah Bawipa a ṭum, vawlei bawi a si lai ti. Cu vawlei lawmtu ah Bawipa a ṭum, vawlei bawi a si lai a tinak cu vawlei bawi cu aho bawi dei si lai, nangmah le keimah kan bawi a si, kanmah chungkhar bawi a si. Cu vawlei bawi a sinak kong cu ka nunnak ah hin kai lawm tuk tikah cu kai lawmnak cu kum hnih kha zeitihin dah kai lawmnak hi ka langhter lai timi hi ka ruat lengmang tikah khuaika a ping pangkhin ka ruat leng tlang ka hrawn va ka hrawn zongah khuaika hmanh chuak lo. A dihdonghnak cun Khrihfami nih zumtu fale vialte nih kan i lawmhnak cem cu Bawipa sinah a si timi a phi ka hmuh tikah vawlei kan nun chungah hin vawlei i ai lawm cemmi si dingah cun Bawi Jesuh chuahcam tuak i a chuahcam kan lawmh le kan conglawmhmi hi Bawipa nih a hmaika ah lawmh cem ah a kan chiahmi a si ve ko hnga lo maw? Van kan phak tikah cun vawlei lawmtu ah Bawipa a ṭum an ti ti lai lo. Cu ruangah vawlei lawmtu ah Bawipa a ṭum, vawlei bawi a si lai tinak cu hi vawlei kan um chungah Bawipa a sunparnak ca pei si cu ti kha kan nunnak ah rat tikah khan Bawipa chuahcam tuak hi lawmhmi vialte lakah a sunglawi cem a si timi kan nunnak ah a um peng caah hin kumpi kum khat chung kum nih lengmang kai ruat cang. Cucaah cun khuika hmanh kan lawmhnak hi ka langhter ding ah a um lo ti ruangah Christmas tu hi tuah ko u si ka ti le ka family ve hin ka van chimh hna le awl te an ka cohlan ve tikah khan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu vawlei bawi a sinak kha bawi si lawng zong si loin kan chungkhar ah bawi a si awk zong a si i kan Khrihfabu pi zong ah bawi a si awk zong a si. Cu lawmnak cu zeitin le ka langhter la, Bawipa tehte sinak ding ah hin kai lawmhnak hi ka langhter lai timi kha ruat lengmang ah hin hi lawnglawng hi vawlei ah cun langhternak a sang cemmi si timi ka hmuh caah khan Christmas hi Khrihfabu pi CBMC ah hin tuah ko u si ka van timi si. Cucu a sullam te cu a chim zong ka duh ning zong ka chim kho lai lo, sihmanhsehlaw kan chimmi te ṭhat ahcun a ngaitu theitu vialte chung zongah Bawipa nih thluachuah pe sehlaw, kan tuahmi vialte hi Bawipa nih thluachuah na hung pe piak hram ko seh timi hi ka bia ka donghter, kai lawm tuk hringhran. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Tuzing caan hna hi bantuk vawlei pumpi kan zoh tikah buainak i a khah lio caan zongah kannih Khrihfabu zong lunglawm tein hi bantukin Bawipa chuahcam don khawhnak caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat ko. Atu zong cu lawmhnak chim timi cu kan pastor nih van chim bantuk lawmhnak cu chim lo zongah an i lawm ti cu nan thei ko i lawmhnak kha chim lengmang ahcun caan zong kha nih a kan zawh ding a si lo caah khan kan pa nih a ti khawh tawk lawmhnak kha a van chim cang i kei cu sau cu chim awk kha a um ve ti lo. Kan pa nih keimah zaka in a chim dih ko caah khan kai lawmhnak bik cu atu ah hi bantukin upatnak roca nan kan pekmi hi kan phut tawk lo a si. I Khrihfabu chungah cu hlanah kanmah chungkhar hlanah mi chungkhar tampi nih Bawipa chuahcam hi an chaw an va tein an rak langhter ko kan hlan zongah hi bantuk thil hi a um theng lo. Cucaah cun a hleice in kai lawmhnak phun ka ning hna a zak pah kai lawm ti tikah khan hi Khrihfabu hmaiah hin ka ning a zak ngai. Zeicahtiah kanmah zeihmanh Khrihfabu caah zeihmanh thazaang zong a chuah kho bal lomi, re zong a thei theng bal lomi, kanmah um i a va um komi kan si tikah hi bantuk thil roca te hna kanmah a hmasa bik i Khrihfabu lakah a hmasa bik te hna i kan min a hung um tikah hin Pathian sinah kai lawm khun, zeicahtiah Khrihfabu nih nan kan dawtnak, Pathian nih a kan dawtnak kha Khrihfabu chungin nan thinlung ah Pathian nih a kan dawtnak kha a hung lang tikah kanmah nih hmaisa bik ah hi bantuk upatnak kan hon co tikah hin ka lung ai lawm. Sunparnak nan kan pekmi vialte Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kai lawm tuk hringhran. Cu vial cu si ko la ka chim khawh tawk.